Әл-Мүлк сүрәһен ясту намазынан һуң уҡыу кәрәклеге тураһында аңлатһағыҙ ине. Ниндәй хәҙис бар бының турала тип һорағандар. Эйе, ысынлап та имам Әхмәд, имам Әт-Тирмизи риваят иткән бер хәдистә, ул көслө хәдис, шулай итеп әйтелгән. Ҡөрьәндә 30 аяттан торган бер сүрә бар. Шуны кеше уҡыһа, ул сүрә шәфәғәтсе булыр һәм кешегә ғәфү ителер, гонаһтары тыйылган. Инна суратан минал Ҡур'ани 30 ая шәфәғәт ли раджулин хатта ғуфира лаху. Шундай хәдис бар. Шуға сәхабәләрҙең һүҙенә таянып, ғалимдар әйткән, ошо сүрәне төнгө намаҙҙан һуң, ясту намаҙынан һуң уҡыу бик сауаплы эш. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям быны үҙе уҡыған. Шулай, Ҡөрьән ҡиәмәт көндә кеше өсөн шәфәғәт ҡыласаҡ, яҡлаясаҡ шул уҡыған кешене. Мана шул шәфәғәт ҡылыусы Ҡөрьәндең ҡайһы бер сүрәләре айырым иҫкә алынған. Ошондай сүрә яҡлаясаҡ кешене, уның өсөн һораясаҡ Алла Тәғәләнән тип. Мана шул сүрәләрҙең береһе ул Әл-Мүлк сүрәһе. Шуға уны Әл-Мәниә тип та атағандар. Әл-Мәниә, яғни кешене яҡлаусы, утҡа бирмәүсе була инде, әгәр тәржемә итһәк. Шуға был сүрәне уҡырға кәрәк. Уҡыу ваҡыты, әйттек бит инде, иң һуңғы төнгө намаҙҙан һуң йоҡоға тиклем. Ҡайһы бер кешеләр мана нәҡ йоҡонан алда уҡырға кәрәк тиҙәр. Юҡ, дөрөҫ түгел. Төнгө намаҙын уҡығас, һеҙҙең ваҡытығыҙ байтаҡ, әле йоҡламаҫ борон ана шул сүрәне уҡыр өсөн ваҡыт бар.